Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die, vie Dio, kaj hodiaŭ mi estas treege feliĉa, ĉar mi fakte vojaĝos al Tasmanio kaj mi vidos mian familion tie, kaj mi restos tie dum semajno sen mia edzino, do mi povas fari ion ajn kion mi volas, kaj kompreneble vi devas veni kun mi. Do ni devas iri, sed unue mi devas montri ion al vi. Jen foto de la juna Ivo Die. Ĉu li estas tiom ĉarma? Jes, li estas, kaj tio estas mia paĉjo. Do, nun mi devas preni mian sakon kaj foriri, kaj mi supozas, ke mi devas ĝisi mian edzinon, do mi faros tion. Kaj ĉi tie estas mia edzino, mi devas ĝisi ŝin, sed ŝi ne volas, ke vi vidu ŝian vizaĝon. Do mi simple devas brakumi ŝin iomete. Do mi nun estas ĉe la flughaveno kaj tre baldaŭ mi povos flugi al Tasmanio. Mia edzino ne estas ĉi tie, ĉar fakte ŝi ne venos kun mi al Tasmanio. Ŝi ne havas feriajn tagojn, sed vere ŝi ne volas iri, ĉar estas tro malvarma tie por ŝi. Do mi tre timas, ĉar mi ĵus registriĝis por mia bileto, kaj ŝajnas, ke mia sako estas iomete tro granda, la komputilo diras tion, do espereble neniu kontrolos ĝin, ĉar mi ne volas pagi multege por nur havi mian sakon. Do mi ĵus parolis al gardisto kaj li diris, ke mi ne rajtas filmi en la flughaveno. Oh, fek, mi estas filmanta. Can I kindly ask if you have your infant sitting on your lap? Do mi finfine ĵus alvenis en Tasmanio, fakte en Hobarto. Nun mi devas trovi la familion. Hey, he's got a pink bag. Hey, bro, what's happening? Huh? Come here. Hey, Mom. Oh. Mi nun iras al la aŭto kun mia panjo kaj mia plej juna frato. Ŝajne mia alia frato kaj mia patro tute ne volas veni. Kaj mia panjo nun simple admonas mian fraton. Do nun estas la posta mateno. Mi ne filmis hieraŭ nokte, ĉar mi venis ĉi tien tro malfrue, estas malluma, vi povas vidi preskaŭ nenion. Do, kiel mi jam diris, estas la posta mateno. Kaj mi scias, ke dum la pasinta semajno mi ne faris tiom multe da filmoj. Tio okazis, ĉar mi multege prilaboris la novan projekton Amikumu. Estas kato tie. Ĉu vi volas? Ah! Fek! Ho, fek al mi! Do, jes, mi ne filmis tiom multe, sed dum la postaj tagoj mi multege filmos kaj mi alŝutos novajn filmojn, kaj mi simple faros tion por diri pardonu min, ĉar mi ne estis tiom vigla pri la filmado. Oh, fek, tio multege doloris min! Fek al vi, kato! Poste mi mortigos vin kaj mi fosos truon en la tero kaj mi enmetos vian kadavron tien. Do, jes, simple atendu tion, kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskunigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis, aŭ mi trovos vin kaj mi manĝigos la kokojn per vi. Per via kadavro. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas donaci, se vi deziras, per la ligilo sube en la priskribo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Timp, Alex, Chuck Smith, Craig Robertson, Elliot Jin, EA Burns, learn.esperanto.com, Jacob, James, John, JZ Knuckles, La Stranga, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Cover, Miguel, Rafter, Robert Nielsen, Sarah SC, Shane Power kaj Tommy Lindsley.